ma arvan, et see mäng enam-vähem selline saab olema. Esimene mäng Tallinnas oli küll selline, et SK-l neid võimalusi oli kordades vähem kui Floral. Ja Floral ta saab pikendama. Ja teine pall kukub siit kohe kontrasse SK-le ja siit saab hoogu koguda. Rohas selline kümme, et ehk siis üks alumine ründaja, et kahe ülemise ründajaga Rohas all, noh, teeb midagi üks nägu. Peale nagu väga ei mängitud, mis mõnes mõttes võibolla mängijate valiku mõttes on isegi veidi üllatav, aga arvestades võibolla selle treeneri käekirja, noh, ei ole niivõrd üllatav. Markula siin paremal äärel leiab nüüd uuesti Rohas, kes tõesti on see Chiili meest tulnud sinna ikka tõesti täiesti ründavaks poolkaitseks, et vasaku ääre peale ta märgiti, aga seal teda toimatamas ei ole ja ääri praegu täidavad siis ääre kaitset. Soomlastel asjad läinud, liiga tabelis tõesti endiselt alles 9. Kohal ollakse ja praegu ka siit ma ütlen, et see kunstmuru, noh, mis sa ilestad, kui hispaanlases treener neil on, aga peab siis Flora proovima just seda, et jällegi, et kui siin nüüd mingid asjad jälle servis nüüd väga ohtlikult jätab seal ja Rohast jälle tuleb, aga seda puhku nüüd seal kõigutab ja lõpe enamus kordades ja Flora siin käib kiirelt kohe ja jälle on Rohas on ikka aktsioonis antike rohkem rünnata Rohas mõesti servis on siin äärde vajunerdusega seal on pürg ennast hästi vahele sättinud. Nüüd Soomets ja Rohad lasevad mõlemad pallil põrgata. Laine sealt on kõige kõrgemal. Rohas jätab veel sealt. Ei minda kohe, et sendertusele kastis on. Nelimeetaja. Et Martin Miller seal aktsioonis oli. Ette ma ei... Servise suunas, pall läheb ops teises suunas. Ei on see Servise. Jüri Annala. Rohas siit hästi jätab. Ja kaui, kuidas siin nüüd... Liiviseb jalg praegu sealt tuleb veel tsenderdus, mis sealt kaitsed aitasid edasi lükata. Jah, päris ebakindlalt. Ühjud soone sinna kaitseliini ette, aga see, et need olukorrad tekivad mängus, on paratamatu. Et see ei näugi pea. Inimeste soone, siin on nüüd Kallaste jaol jälle. Rohas jätab sealt veelt Hannone. Ohtlik sööd sinna kasti. Ohtlikult see täpselt numbrid üle ka, kui siin on asi veel natukene lahti. Aga no eks toodi ta seisus, kus jah, loodeti võibolla kontrat ja lähme ette, aga nüüd neid kontravariant. Tundmatu positsiooniga just sellepärast, et on ta ju koondiseski mänginud. Aga selle kõigene on veel väga palju aega minna ja ka need viimased minutid siin võivad väga pikad olla. Sekkumine teiseks poolajaks on seda esikku paremat tärt. Teravaks ajanud oli seal Kallaste. Ikka nagu päris teine ründa ei ole, et ta hoiab sinna paremale ja teeb justkui selle liini seal lauterava peale ja sealt Radetski suunab. Sepik kukub ka, viga sealt ei ole ja nüüd on see kontravariant ja see on halb hetke. Ei, vabandust, on see ründa ja Hakans ei saanud sealt jooksma ja Flora on nüüd tagasi. Need olukorrad muidugi vaatame jällegi nurgalöögi ära. Rohas laseb selle Rohas selle koefitsent on Buffis 12. Hakans kaotab siit palli Miller. Soomets ei saa seda palli kätte. Vasemale Hakansille. Ja see on ottelu loppuvihellys. SIK jatkaa UEFA Europa Conference League'n toiselle karsintakierrokselle. Hattu Temppu ja Ville Tikkasen jatko-ottelussa viimeistelemä oikean alla kotiareenalla oma SP-stadionilla. Ja kun erityisesti SIK on toisen puoliskon rynnistyksen kanssa 59 minuuttia. Joukkue kiittää omaa kannattaja päätyään. Tuoreita jalkoja penkiltä kyllä löytyy. Tänään Matias Vainiotva ei ollut kokoonpanossa mukana. Jose Pablo Monreal, Tuomas Koivisto. Että pelaajista tänään jäivät ilman minuutteja. Todennäköisesti tuo. Sille yleisölle, joka tänään todellakin olisi 12 kenttäpelaaja.
jakaa kiitoksensa ja Mehmet Hetemain johtamana. He käyvät istumaan tuohon 16 rajalle. Diego Rojas napannut pikkudiekon kainalonsa. Kiittävät samalla kun Ville Tikkanen saapuu juuri. Meinasi saapua haastattelun. Voimme haastattelun tehdä minuutin. Tasapeliä putkeen. Ensiksi tarattiin pisteet lukemin 1-1 Interia vastaan ja viimeisin kotiot. Mensahin keskitykseen pääsee väliin Pyry Hannola. Rojas työstä Mark. Pitkä junioripolku vain. Mario Naama 17-vuotias jalkapallo. Eteenpäin tulee, kun tuleekin Diego Rojasille. Jose Papa Monreal pallon kanssa tekemään taikojaan. Modesto onnistui maalinteossa viime kaudella näiden joukkueiden kohdassa samalla kentällä. Silloin nähtiin muuten 5 maalin ilta. Silloin isommat otsikot tuon ottelun alla. Tataisemmaksi tämä ottelu on koko ajan mennyt. Tataisesti vääntää tällä hetkellä. Niin SJK on kuin Houkakin. SJK:lle tuossa erikoistilanne, vapaa potku Diego Rojas. Rojas keskittää pikkasta. Kolainen on voinut siinä myöskin laukaista, mutta sinne pääsee SJK:n puolustusväliin. Hernandez pudottaa pallon Rudakoville. Rojas eteenpäin. Jose Papo Monreal. Puolet ovat päättyneet maalittomaan tasatulokseen. Pienestä tilasta saa pallon pelattua eteenpäin Rojasille. Rojas näyttää, että eteenpäin. Modeston kauden toinen osuma. Tämän veikkaa liikas 7-3. Eteenpäin Rojasille. Rojasin mukana maanmies Jose Papo Monreal. Rojas. Hannola. Hetemain. Hannola pienessä tilassa käsittelee palloa ihan tyylikkäästi. Rojas. Voima tuolla boksissa. Markkula tippu boksiin, on heikko. Rojas. Hän on vielä ehkä ennättää, ei ennätä. Se on vaan uutittaa loppelaan tilanteen lyhyenä. Rojas. Rojas. Vapaa potku SJK:lle. Hannola. Eteenpäin Diego Rojas. Rojas revitään kumoon. Pääsee sitten Honka purkamaan Diego Rojas. Pääsee Saarikivi lataamaan. Pääsee Dan Woody edessä. Rojas ei saa palloa omille. Koski. Häi.
äijänä kompuroi. Rohas pääsee hyökkäämään vastaan. Rohas pelaa pallon Jervisille. Take Jervis. Pääseekö sitten laukomaan? Jervis.